Эрзянь ёвкс, Атякшке ды каткине. Эрясть атякшке марто каткине. Весть сынь тусть вирев пештьс, мусть пеште чувто. Каткинесь мери. Атякш леляй, кузть тон чувтонть пряс, сезнек пештть ды кайсек, мон карман кочксеме. Кузсь атякшось пеште чувтонть пряс, кармась пештень сезнеме ды кайсеме. Сезсь атякшось покш керьмаз ды ёртызе каткиненть лангс. Каткантень понгсь сельме ланга, ды сельмезэ таргавсь. Каткась мери атякшонтень. Мон, атякш леляй, молян лангозот пеняцямо управав. Сась каткась управав ды мери. Монь атякшось таргизе сельмем, мур. Судьятне мерить. Тердинк тей атякшонть. Тусть атякшонть мельга. Сась атякшось. Судьятне мерить. Тон мейсь катканть сельмензэ таргик? Атякшось мери. И-и-и! Монь мейсь пеште чувтось понксон сезнинзе? Тердинк тей пеште чувтонть. Тусть пеште чувтонть мельга. Сась пеште чувтось. Судьятне кевкстнить. Тон мейсь атякшонть понксонзо сезнить? Пеште чувтось корты. Монь мейсь сеясь порнимим? Тердинк тей сеянть. Тусть сынь сеянть мельга. Сась сеясь. Судьятне мерить. Тон мейсь пеште чувтонть порник? Сеясь мери. Ме, мекс монь ваныцясь нолдымим? Тердинк тей ваныцянть. Тусть ваныцянть мельга. Сась ваныцясь. Судьятне мерить. Тон мекс сеянть а ванстат? Ваныцясь мери. Мекс азорось ваномань кис питне а панды? Туинк тей азоронть. Тусть азоронть мельга. Сась азорось. Судьятне мерить. Тон мекс сеянь ваноманть кис а пандат? Азорось мери. Туво оровтом сэвизе. Тердинк тей тувонть. Тусть тувонть мельга. Сась тувось. Судьятне мерить. Тон мейсь азоронть оровтонзо сэвик? Тувось мери. А мейсь монь левксэнь верьгизэсь повинзе? Тердинк тей верьгизэнть. Тусть вирев верьгизэнть вешнеме. Нейгак вешнить эйсэнзэ. Те шкас эзь муеве.